Jamaluddin Al-Afghani merupakan orang yang anti-otokrat, diktator, aktivis politik, nasionalis Islam, dan pencetus perintis pan-Islamisme. Jamaluddin adalah orang yang terlalu besar, orang yang dapat menemukan suatu pengaruh dan seruan khusus dalam ajaran-ajarannya. Jamaluddin Al-Afghani dilahirkan di Asadabad, Afghanistan pada tahun 1254 Hijriah atau 1838 Masehi. Mulai kecil hingga usia 18 tahun, ia dibesarkan dan belajar di Kabul, Afghanistan. Ia mempunyai pertalian darah dengan Husain bin Ali melalui Ali At-Tirmizi, seorang ahli hadis terkenal pada masanya. Background keagamaan keluarganya yakni mengikuti mazhab Hanafi. Dari India, Al-Afghani pergi haji dan melanjutkan perjalanannya di Mekah, Mesir, Persia, Perancis, dan beberapa negara lainnya, baik di Istanbul dan Afghanistan. Dia mampu menunjukkan pemikirannya yang progresif dan mampu menembus kalangan tinggi di dua negara tersebut. Berikut ini penjelasan lebih jelas tentang pembahasan Jamaluddin Al-Afghani. Said Jamaluddin Al-Afghani. Riwayat hidup Jamaluddin Al-Afghani. Nama beliau adalah Said Jamaluddin bin Safdar Al-Afghani. Jamaluddin Al-Afghani dilahirkan pada tahun 1425 Hijriah atau 1838 Masehi di perkampungan Asadabad di Kabul. Gelar Said padanya karena dia silsilah keturunan beliau dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau juga bersambung dengan Imam At-Tirmizi, yaitu seorang ulama hadis yang terkenal pada masanya. Said Jamaluddin Al-Afghani banyak merantau untuk menyebarkan ide Islam. Pengaruhnya yang luas terhadap umat Islam menyebabkan beliau seringkali diburu oleh pihak Prancis dan Inggris. Beliau dilantik sebagai anggota Kementerian Pendidikan di Istanbul atau Turki. Beliau meninggal dunia pada tanggal 5 Syawal 1314 Hijriah atau 9 Maret 1987 ketika berusia 60 tahun. Kepribadian Jamaluddin Al-Afghani. Yang pertama, berani memperjuangkan kebenaran. Said Jamaluddin Al-Afghani sangat berani memperjuangkan kebenaran. Beliau patah berpidato untuk menafsirkan semangat umat Islam supaya bersatu menentang penjajah sehingga diusir dari India, Turki, dan Mesir. Yang kedua, kepribadian Jamaluddin Al-Afghani suka merantau. Dia suka mengembara untuk mengkaji kedudukan umat Islam serta menyebarkan ide Islam yang banyak mempengaruhi perkembangan Islam khususnya di Timur. Yang ketiga, kepribadian Jamaluddin Al-Afghani adalah tekun. Dia seorang yang tekun, beliau menguasai berbagai ilmu dan bahasa.
Pendidikan Jamaluddin Al-Afghani. Semasa berumur 18 tahun, As-Said Jamaluddin dapat menguasai berbagai ilmu pengetahuan seperti Al-Quran, hadis, fiqh, dan berbagai ilmu yang lainnya. Beliau bermusafir ke India untuk mendalami matematik modern. As-Said Jamaluddin menguasai beberapa bahasa dunia seperti bahasa Afghanistan, Farsi, Arab, Turki, Urdu, Perancis, Inggris, dan Rusia. Sumbangan Jamaluddin Al-Afghani. Yang pertama, beliau merantau ke beberapa negara untuk menyatukan umat Islam serta mengembalikan keyakinan mereka menentang penjajah. Yang kedua, melalui pidatonya, beliau menyuntik semangat umat Islam. Yang ketiga, beliau menghasilkan beberapa karya yang berbentuk ilmiah. Yang keempat, beliau tidak menghasilkan kitab seperti kebiasaan ulama, tetapi ide islah yang dibawanya memberi pengaruh yang besar dalam jiwa umat Islam hingga ke hari ini. Ide peruan islah Jamaluddin Al-Afghani. Maksud dari islah adalah perbaikan atau perubahan terancang ke arah yang lebih baik. Bentuk islah yang dibawa oleh As-Said Jamaluddin Al-Afghani yaitu ide islah As-Said Jamaluddin Al-Afghani merupakan usaha untuk mengembalikan kecemerlangan umat Islam sebagaimana zaman Khulafaur Rasyidin. Yang kedua, beliau membina perpaduan tanpa mengira bangsa dan budaya berlandaskan Al-Quran dan hadis. Beliau mengkritik, mengikut secara membuta tuli, dan menyeru umat Islam supaya kembali kepada ajaran Islam yang tulen. Kesan islah Jamaluddin Al-Afghani. Yang pertama, gerakan islah ini dapat meningkatkan daya pikir umat Islam. Yang kedua, mereka mengkaji semula pahaman dan amalan masyarakat serta membetulkan menurut tafsiran Al-Quran dan Sunnah. Yang ketiga, gerakan islah ini telah berjaya mengembalikan keyakinan umat Islam tentang kemuliaan dan kekuatan yang ada dalam diri mereka. Yang keempat, timbul kesadaran di kalangan umat Islam untuk berjuang membebaskan tanah air dari penjajahan Barat. Keperluan kepada islah Jamaluddin Al-Afghani. Islah amat diperlukan di dalam kehidupan umat Islam untuk membangunkan diri dan melaksanakan Islam menurut ajarannya yang murni. Ajaran islah dapat memberi keyakinan kepada umat Islam tentang kesesuaian Islam untuk dilaksanakan pada setiap masa dan sembarang situasi. Pemikiran politik Al-Afghani tentang negara dan sistem pemerintahan. Yang pertama, membentuk negara dan sistem pemerintahan menurut Al-Afghani. Islam menghendaki bahwa bentuk pemerintahan adalah republik. Jamaluddin Al-Afghani berencana membentuk sebuah negara modern dengan suatu sistem pemerintahan yang diperbarui. Yang kedua, sistem demokrasi. Di dalam pemerintahan yang absolut dan otokratis, tidak ada kebebasan berpendapat. Kebebasan hanya ada pada raja atau kepala negara untuk bertindak yang tidak diatur oleh undang-undang. Karena itu, Al-Afghani menghendaki agar corak pemerintahan absolut diganti dengan corak pemerintahan demokrasi. Itulah video mengenai Jamaluddin Al-Afghani. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.